Duniyar mazé endilla hodún adom biyari uiththé, ze adom biyarir meçá bailor zoriya manúic ókkol mosibottú háli nái, hás gorí añárar Ruáingga koum zibá asé, ibá bifodottú háli nái. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó mor Ruáingga zati bái boinain? Acá gorómor onorá ze durot asó, hé durot bála asó bóli. Alhamdulillah, muiyó bála asóm onorár doborte. Aijja onorár muúntu kessú Ruáingga koumor hóbor loiré házir óiyum. Hás gorí aijjar din tarík óilde 10 tarík, 4 mac, 2025. Aijjar hóboror mazé añára saiyúm de, zendún néki Malaysia, endilla Indonesia loi zaibólla bóli hoiré kessú adom biyari ókkol neeliyóre, manúicoré bíraiyóre, héndilla loi zaibólla bóli hoiré tará cesta ókkol gorónor fore manúic ókkol zodi ítara banai faredde óile, héndilla tarár bail zibá asé, meçá bail, híyar mazé félai faredde óile, fándor mazé manúic híin loi zonor fore, héndilla cótkora 90% foijjonto manúic bifodot félai de, ar 10% manúicoré héndilla duk durot faiba de, manúic híin de asé, ze durot za foré, hé durot foóñsito fare de. Hás gorí onorá soón, 8 tarík, 4 mac, 2025 mazé, zendún néki Bangladecór nou bahini hoó, ítara 214 zon foijjonto Ruáingga musolmanor maiyafuain, morotfuain, gurafuain, héndilla burá manúic, iín só nou bahini Teknafot doriya zennán asé, ennánottu 214 zon foijjonto manúic dóri félaiyé. Yárfore zendún néki manúic iín loi giyé, héçe bútore zendún néki Ruáingga koumor bútottu héndilla ar kessú oinno manúic zendún néki dalal ókkol asé, ítara dhoilla bodhoilla uggúa hárba estemal gorí, héndilla ítarar maa bafor héçe, ítarar femilir héçe zaiyóre, dhoilla bodhoilla meçá bail donor zoriya manúic iín de asé, de bidecót zaibólla bóli hoiré ítara toiyar ói zagói, kiyólla ítara cóu cúdane loi zaibó bóli hoór, ar de asé zendún néki Ruáingga refugee camp asé, eçé manúic ókkol hoctho fadde híyanolla bóli hoiré, óile noóile decót zai nofaijjúm, oinno decót zaiyóre añárar keriyaroré añára banaiyúm héen hoiyóre manúic bidecót zaibólla bóli hoiré toiyar ói zagói. E toiyar ibá loiyóre zonor fore zendún néki dalal ókkol héndilla adom biyari ókkol asé, ítara loi zonor fore ítara manúic iínoré bifodot félai diyé de, héndilla dahá zar. Hás gorí onorá zin fotór mazé dekór, bidiyór mazé dekór, iín de asé 214 zon foijjonto Ruáingga musolman ókkoloré Bangladecór zennán néki Teknafor doriya asé, yiánor mazé zendún néki Bangladecór nou bahini asé, ítara dóri félai diyé hénnan dahá giyé. Ar ítara dóri baade tarár zendún néki Facebook page asé, pagor mazé sóbi iín tulónor fore ítara lekáleki goijjé de ki hoilé, zendún néki Bangladecór Ruáingga refugee campor mazé Ruáingga ókkol asé, héçe bútottu Ruáingga refugee iín de asé Malaysia héndilla Indonesiar uzu zaibólla bóli hoiré cesta goijjé, héen hálotor mazé añárar zin nou bahini asé, ítara doriyar mazé obizan solonor fore, obizan solonor zoriya ítara añárar átor mazé dóra háiye, héen hoiyóre zendún néki nou bahinir héndilla ki asé, Facebook page asé, héçe lekí de héttu zana giyé. Hás gorí onorá añár torfóttu enne request óibo de, onoráre zendún néki meçá hotá hoiyóre bail diyóre, zendún néki dalal ókkol aiyé Bangladecór añárar Ruáingga refugee campor mazé, ítararé onorá hás goríyoré, ítararé meçá bail noforibán, onorá ítararé zendilla hoó héndilla nogoré, onorá loi zaiyóre bifodot félai diyé de. Ar de asé onorá héndilla dalal ókkol aiccé de óile onorá Bangladec sórkar zin asé, sórkar foijjonto onorá ítararé foóñsai dibólla cesta goríban. Ar de asé iín de asé Ruáingga refugee iínoré ítara bise kiniyóre hádde hénnan dahá zar, onorá ítarar meçá bail noforibán bóli acá de ummid rakír. Hás gorí zendún néki dalal ókkol asé, ítara hondilla tará fet bórai félaile ói zagói, manúic bifodot fore hénnan de asé, ítara kino tará rahám nogoré, onorá buzí faijjón bóli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.